plus de 50 ans, je vois ce genre de cactacées changer de nom. À mes débuts, on les appelait les solisia, puis les normambokea, et maintenant les turbinicarpus. Ce qui ne change pas, c'est l'origine de cette espèce mexicaine, le Solisia vallesiana. Elle est de culture délicate et très recherchée par les collectionneurs. Elle se présente avec de tout petits mamelons aux aiguillons pectinés. De culture délicate sur ses propres racines, dans les années 70-80, je la greffais en recherchant le porte-greffe le mieux adapté à cette espèce. Je l'ai greffé avec succès sur de jeunes sujets d'Opuntia. Si au début le résultat paraissait sensationnel, gros développement et grande floraison, mais cette façon de procéder fut rapidement catastrophique. Les plantes ainsi greffées par un vieillissement accéléré ne vivaient que quelques années. Comme dans les années 70, je venais de mettre au point le greffage de semis sur semis, je faisais l'opération, mais avec des sujets greffés sur Cereus macarus de semis. Mais, comme plante témoin, sur la gauche de l'image, le même greffage sur Cereus macarus, mais de plus grand volume. L'image parle d'elle-même, les greffages ont le même âge, et les greffons sont du même semis. Le développement du greffage de semis sur semis étant bien moins développé, je croyais avoir trouvé la solution. Pas du tout. Ce ralentissement n'étant que provisoire, par la suite, j'obtenais les mêmes inconvénients, développement trop rapide et vieillissement de la plante accéléré, mais quand même un seul avantage, une superbe floraison. Sur cette image, les mamelons très écartés montrent un développement très rapide. En comparaison, la même espèce, avec des photos fournies par les membres, dont les sujets sur les propres racines sont plus petits, et même très bien soignés, la floraison est moins importante. Mais le sujet ne sera pas déformé et vivra bien plus longtemps. Une dernière indication, cette espèce s'hybride facilement, ce qui donne des fleurs roses moins colorées. Conclusion, il vaut mieux cultiver cette espèce sur ses propres racines, même si c'est plus difficile.